Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi lŏn ala hăng ră anai, tui anih ta ƀuh čar Mi. Hrơi anai lĕ hmâo tơlơi rơngot hning kơ tơlơi teh por hmâo mơtuh glông. Yua dah hăng tơlơi pơjĕ čuk laih dơ̆ng mơtuh hmâo mơnuih djai, hmâo dŭm mơnuih. Anŭn tơlơi djai lĕ arăng tui sem lăng kơ bruă, mă bruă hiư̆m pă tơbiă, mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi djai anai. Anŭn tơlơi ta ƀuh tổng thống Donald Trump anai ñu phrâo djă bruă ka ƀu hmâo truh sa blan ôh, phrâo mŭt bruă đôč. Samơ̆ mơnuih ƀuôn sang laih dơ̆ng djai teh por anŭn hiư̆m pă kơ tơlơi djai mơnuih. Anŭn ta sem lăng kơ brơi sem lăng tơlơi video biă met wa kơ tơlơi djai anai. Mơ̆ng pă kơ biă phŭn tơkha laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi teh por anŭn. Tơlơi djai arăng tui sem lăng ka ƀuh mơnuih kah pă kơ pă ñu lĕ ôh. Tơlơi djai mơ̆ng tuh teh por glông. Brơi sem lăng met wa. Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 30 tháng 1 xác nhận không có người sống sót sau vụ va chạm trên không trước đó giữa máy bay chở khách CRJ 700 Bombardier của hãng hàng không American Airlines với trực thăng Black Hawk của quân đội Mỹ. Khi vụ tai nạn xảy ra thì máy bay CRJ 700 chở 64 hành khách và phi hành đoàn, trong khi trên trực thăng Black Hawk có ba quân nhân. Phát biểu tại Nhà Trắng sau vụ tai nạn ở Washington, ông Trump cho biết nhiệm vụ hiện tại đã chuyển sang công tác tìm kiếm thi thể của nạn nhân. Nhà lãnh đạo Mỹ bày tỏ lấy làm tiếc khi không có người sống sót sau vụ tai nạn và gọi đây là một đêm đen tối và đau đớn tại Washington. Tổng thống Trump cũng cho hay, chiếc trực thăng quân sự đã bay ở một góc độ cực kỳ xấu khi va chạm với máy bay chở khách. Trước đó thì trong một tuyên bố đăng trên mạng xã hội, Tổng thống Trump cũng đã gửi lời chia buồn đến Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ teh por yua chăm hăng teh por čăm mơnuih lu hăng tơlơi hmâo tơlơi mơtuh. Anŭn tơlơi anai sa hmâo tơlơi rơngot kơ abih bang čar Mi, yua laih dơ̆ng ƀing mơnuih sang anŏ gơ̆ hmâo tơlơi rŭng răng. Yua hiư̆m ƀơi kơ tơlơi hơdră anai, hlơi či bồi thường tơ gơ̆. Anŭn khua Mi tổng thống Donald Trump ñu hmâo laĭ, laih dơ̆ng abih bang bruă brơi rĭm rơpul, laih tui duah sem, kơ djai anŭn, laih dơ̆ng pô mă rup lĕ anăn, biă kơ lĕ sang anŏ ƀuôn sang kơ dih. Laih anŭn tơlăng tơlơi va chạm anai lĕ hiư̆m ƀơi. Teh por trực thăng hă ƀôdah pô ƀơi pô djă ñu, laih pô tlâo pô quân nhân anai lĕ ñu djai mơ̆, ƀôdah hiư̆m ƀơi. Anŭn tơlơi ta ƀuh anai lĕ ñu lĕ ƀu hmâo pô hơdip ôh, samơ̆ arăng tui ĕp lăng kơ bruă tlâo čô anai lĕ pô djă đĭ teh trực thăng anai lĕ hăng tơlơi djai mơnuih anai. Ñu gah ling kahan hă, ƀôdah hiư̆m ƀơi. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi pơhing mơi krăp mơ̆ng sem lăng tơlơi ră ruai anai. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang met wa, sem lăng kơ tơlơi pơhing čar tač rơngiao hmâo ƀuh lŏm ta tơlơi ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala. Laih dơ̆ng rŭng răng kơ tơlơi čar dih čar anai, hmâo tơlơi truh djŏp anih anai met wa. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi pơhiăp video anai. Gia đình các nạn nhân. Liên quan tới việc có công dân Nga thiệt mạng trong vụ tai nạn, nhà lãnh đạo Mỹ xác nhận đã liên lạc với phía Nga về vấn đề này và Washington sẽ tạo điều kiện để đưa thi thể các công dân Nga về nước. Sau đó, Tổng thống Mỹ cho biết đã bổ nhiệm ông Chris Rothscheld làm quyền giám đốc Cục Hàng không Liên bang Mỹ. Čar ring gah, bruă ƀuah laih hil Tổng thống Donald Trump hmâo pơtơbiă mơnuih, laih dơ̆ng hăng tơlơi dŏ lŏn čar kơ ñu pô đa sơdai anet ăt dŏ brơi glaĭ kăn tui mŭt nhập quốc tịch Mỹ lĕ mơ̆. Yua anŭn kơ tương lai čar Mi mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ƀuôn sang, hiư̆m pă lĕ kơ ta ƀuh. Tổng thống Donald Trump ñu ngă bruă djơ̆ hă? Pô ƀôdah ƀu djơ̆ ôh. Anŭn lu mơnuih lĕ kơ ñu ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ hơdră Tổng thống Donald Trump anai ñu mă bruă čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng răng, lĕ čar ƀơi kơ ñu hmâo tơlơi kơnăp. Ñu khŏm nơ̆p kơnăp brơi. Lĕ čar ƀơi hmâo tơlơi tui ih ƀuh čar Nga hăng Ukraine. Ukraina. Hiư̆m pă ñu xoa dịu, ñu pơhiăp brơi 24 tiếng đồng hồ kơ tơlơi brơi chấm dứt tơlơi blah ngă. Anŭn ñu cảnh báo Nga tơdah ih ƀu tơčưh ôh kơ tơlơi blah anai lĕ hiư̆m pă ñu yua hăng tơlơi phiăn. Luật quốc tế lĕ abih bang mơnuih kơ tŭ jum lưh čar Nga. Yua anŭn hăng Nga lĕ Putin jing tŭ ư bruă Tổng thống Donald Trump. Anŭn hlâo ñu đĭ nhậm chức ñu ƀuăn hlâo kơ abih bang bruă ñu ngă. Sa dua tal rơma nhậm chức tơlơi pơblah ngă, brơi tơlơi đăp nang hăng mơnuih ƀuôn sang čar Ukraine. Laih dơ̆ng hăng kiăng ƀơi lŏn dơ̆ng, ƀơi mơnuih čar lŏn čar Trung Quốc, tơlơi sĭ mơnia čar ñu, Ñu khŏm tŭ ư hăng tơlơi phiăn čar Mi. Tơdah ñu ƀu tŭ ư ôh, tơlơi čar Mi trŭn. Laih dơ̆ng ñu čơm čưh hĭ tơlơi dram gơnam ñu tŭ jum mơ̆ng anih čar Trung Quốc. Tơdah Trung Quốc ƀu tŭ ư ôh ñu kiăng nộp thuế. Laih ñu pơkă nua lu hloh kơ anŭn dơ̆ng kơ tơlơi lui mŭt kơ čar kơ ñu pô. Anŭn Tập Cận Bình lĕ hơnai lĕ jing Tập Cận Bình iâu ră ñu kiăng hòa giải kơ tơlơi bruă mă lĕ tơlơi sĭ mơnia dram gơnam anai dih lĕ. Tập Cận Bình ka ƀu tŭ ư bit ñu, ñu ka ƀu bưp nre ôh, kơnơ̆ng hiăp điện thoại mơ̆ng điện thoại đôč. Laih dơ̆ng ƀu kơ Việt Nam, Việt Nam nơ̆ng anai čuh lŏm tăm yơh kơ tơlơi Tổng thống Donald Trump. Kơ bruă, laih dơ̆ng kiăng tơlơi sĭ ngăn nơ̆ rai, laih dơ̆ng kiăng đĭ pơyar, kiăng tuh công ty mă bruă kơ čar Việt Nam, mŭt tơma kơ čar Mi hăng tơlơi đĭ pơyar khăp hrơi. Anŭn Tổng thống Donald Trump ñu lĕ kơ abih bang bruă mơi kơnang sĭt kơ anih lŏn čar Việt Nam. Tơdah Việt Nam ñu kiăng tơlơi phiăn, laih tơlơi sĭ mơnia, mơi či tuh jum dram gơnam ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kiăng đĭ pơyar. Pơ tơdah Việt Nam ñu ƀu hmâo thực hiện ôh, thực thi kơ tơlơi phiăn kơ pôl ană ƀôn gŭm, laih dơ̆ng wơ̆t kơ mơnuih ƀôn sang, laih dơ̆ng ñu ƀu dưi hưởng kơ bruă ră Tổng thống Trump djă bruă ôh. Yua tơ anŭn yơh ta ƀuh yua hơget lĕ khua Mi lĕ ñu pơhiăp mơsĕ tơ anŭn. Ta ƀuh laih, yua bruă anai rĭm rơnŭk, rĭm gưl Tổng thống Cộng sản Việt Nam kơnơ̆ng lợi dụng kơ nước Mi đôč. Ñu ƀu hmâo thực thi sa mơta tơlơi phiăn kơ čar Mi kiăng kơ ñu ôh. Mơ̆ng anŭn lĕ luật thông tin, ñu kăn hmâo luật tự do, quyền con người lĕ quyền báo chí. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mŭt tơma nơ̆ rai. Rơngai kơ mơnuih đuaĭ hyu kơ tơlơi sĭ mơnia ôh. Anŭn mơ̆ng thế giới anai arăng sĭ mơnia tơlơi đĭ pơyar mơ̆ng tơlơi trang mạng xã hội anai. Pơ Việt Nam ñu kiăng ngăn chặn hĭ kơ tơlơi trang mạng. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp mơnuih ƀôn sang. Ñu ƀu brơi ôh, kơnơ̆ng arăng ñu kiăng kơ arăng bơni sa pô đảng kơ ñu ƀu. Laih dơ̆ng sĭ mơnia thông qua đảng kơ ñu ƀu. Ñu ƀu yơh. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ dân chủ ñu iâu. Văn minh chứ ƀai lĕ. Dân giàu nước mạnh hmâo mơ̆. Pơ ñu lĕ dân giàu, mơ̆ dân giàu ƀu brơi ôh dân tự do tơlơi sĭ mơnia. Hiư̆m pă dân tơlơi đĭ pơyar lĕ. Anŭn hơdră Tô Lâm ta ka ƀu thâo ôh ñu ngă bruă kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu kiăng tlưh hĭ, čưh hĭ đảng Cộng sản, ñu nao tơ đảng, đa đảng đa nguyên. Kơ tơlơi sĭ mơnia hăng mŭt tơma tŭ kơ tui čar Mi. Tơdah ñu đơi giữ bản chất đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu dưi mŭt tơma kơ čar Mi ôh. Yua hơget lĕ, yua dah Tổng thống Donald Trump ñu hmâo lĕ nước Mỹ ƀu djơ̆ tui hăng nước mă mơ̆ng 2002, 2003 ôh. Nước Mỹ 2025 anai lĕ ñu phải phát triển, chấm dứt điểm ƀơi kơ Việt Nam ñu ka ƀu hmâo thực thi ôh. Lĕ wơ̆t kơ mơ̆ng anŭn kơ lĕ kŏ ñu lĕ kơ Trung Quốc. Ƀu. Anŭn ta ƀuh lu mơnuih arăng tŭ ñu tŭ čŏng sai mơ̆ng quốc hội kơ ñu ră anai tơlơi yơh lĕ, kơ tơlơi nhập cư bất pháp. Anŭn tơlơi nhập cư bất pháp anai lĕ lu mơnuih arăng chỉ trích Tổng thống Donald Trump. Đa Mi gơ̆ lĕ hmâo quốc tịch Mi lĕ. Người Mỹ mơ̆. Ung mơ̆ng kah, mơ̆ng čar mơkăn anai dŏ. Ăt tui klĕ ƀu brơi dŏ mbĭt lĕ mơ̆. Ƀu jing ñu kăt li sang anŏ arăng. Samơ̆ ñu ngă tơ anŭn hơget, ñu ngă tơ anŭn lĕ kiăng đĭ pơyar kơ čar Mi. Laih tơdah ñu lĕ abih bang bruă hăng anai lĕ pô hlơi dŏ pô anŭn ñu khŏm kiăng, ñu khŏm dŏ kơ čar Mi mơ̆ kơ khŏm tuh jia kơ čar Mi, mơsĕ hăng ñu ƀu hmâo hrăm ar anŭn. Pơ ƀing bơnai ñu hmâo hrăm ar dah, ñu hmâo tuh jia ôh. Pơ mơkơi ñu ƀu hmâo hrăm ar ôh, ñu dŏ jing ung mô̆ dŏ ñu, lĕ ñu khŏm tuh jia. Tơm čar Mi kă kơ ñu lăm sa blan. Yua anŭn hơnai lĕ arăng tŭ trao đổi vấn đề kơ bruă, pap ñe hiăp lĕ Yuan ƀĕ, trao đổi vấn đề kơ bruă kơ tơlơi quyền con người anai, kơ ƀơi anih lŏn čar Mi. Pơ ƀing nhập cư anai tui ta ƀuh hơnai lĕ bất hợp pháp tui Việt Nam hơnai 8.000 người. Kơ tơlơi kiăng trục xuất klĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Pơ Việt Nam ñu tŭ jum mơ̆ ƀing anai hiư̆m pă lĕ ƀing anai lĕ. Ƀu yơh. Yua anŭn hơnai lĕ ñu tŭ trao đổi kơ bruă. Ñu yua Bộ Ngoại giao Việt Nam hăng anih čar Mi. Ñu tŭ jum pô anai hiư̆m ƀơi. Đa tŭ pơ Mi tơ 20 thŭn, đa 30 thŭn laih. Ka ƀu lĕ čar arăng, đặc biệt kơ lŏn čar Việt Nam đôč tơlơi. Ñu kiăng klĕ ƀơi lŏn čar ñu. Hiư̆m ƀơi ñu jing. Anŭn dah, anŭn mông anai mơi bơni abih bang hmâo mơni pơanăp dơ̆ng kơ mơi đung tơlơi dêh, bruă ruai đah hloh kơ bruă. Yua dah mông anai lĕ kơčưm khua Mi, Tổng thống Donald Trump ñu kơčưm djă bruă anai lĕ ta ƀuh lu pơdră kơ ñu ngă phương hướng kơ mơni pơanăp. kơ mơnuih nhập cư bất hợp pháp ƀu hmâo hră mơar, mă mơ̆ng thŭn 75, thŭn 81, ƀing mơnuih đuaĭ lŏn tơlơi, ƀu hmâo thông qua kơ UN ôh, ñu nao kơ truh pơ čar Mi dih lĕ ƀing ñu ƀu hmâo hră mơar ôh. Pô ayŏng adơi tơña, hiư̆m pă lĕ ƀing tị nạn pơ Thái, ƀôdah Campuchia, ñu nao Campuchia truh pơ Mi dih. Tơlơi anŭn ñu pha ria hăng mơnuih nhập cư chiến tranh, hăng nhập cư hăng ñu yâo. Anŭn, tự do anai. Anŭn ră, anŭn Jrai New Free čih tơlơi jơleh, bơni abih bang ră, ƀôn sang khăp yơh.